Chief Okoro, this my son has come to marry your daughter. That is why we brought you palm wine. Jesus! Yam, even we brought cucumber here. I hope you appreciate all what we brought to you today. In-law, in-law. You people are highly welcome. We the Igbo, we say nnọọ. You are welcome. But the only problem wey this my daughter get be say last 4 months, one rich man wan come marry am all the way from Abuja. Say he wan come marry my daughter. As e dey go, na so Dangote trailer jam am, e die. Jesus! But that one never finish o. Last 3 months, as another man come, as e dey go, na so he start to dey run mad. As I dey talk to you now, that man dey for psychiatric hospital wey dey dey treat. What? Hey! But I don carry my daughter go church, we don deliver am. No problem. Make I call am for una. Adaeze, ebee ka nwa nọ? Adaeze! Ada! Nnọọ. Jesus! Funke! Funke! Funke!